Omuteneri bwa banginase kaunti ya Kisii gosiguma Independence Don Doris Toni gobona nyarire kawate abuna ni gabigete meroberie miya yochikwenda kuna magendero nko charase kaunti ya Kisii kawkwana ekeranyara kawkora taras chikanisa ao itko udialero boigekera keranas chiskuru ao hanechiri chabwa tamasa basogo sabira abana bale bajokora mademu ni gobona donya tebiruna ni gabigete meroberie miya yochikwenda kuna nkora tara magendero ekerawa kera abagusina mbia ekiagera ni bamwakirite chikura nyinge nere tarigo chikobabo soku asibana bekire meroberio yogochokora ao yokumukira birengo bya magendero ase kaunti ya Kisii kochukura chirinde chinyinge chialenge tingo chikorera gosori na nchimo nyagosaba nyasaye una banganchete byega na nchete yanyira nyobwanchani ubu abakonya gotaraiga chikanisa una machaka kono nyamondo basaba amasabo ebintu bigocha bangina chiswita beserimo mutumiye na inu mwegendereri nandi nyuwete ngamache narali bugirango lakini takiri amacha ali mucho morore musabande nyasa inje mucho kanyaso egere abangina mutige guchiroche ngakyo ali bokarubu ya chiswita abagaka nje ninganje tabanyina bene umuntu noboka obeke tapu nero obe master diko gonyo gwetuite metundu koruroche abana mbako ganyete na macha aliryo morakerore mwasi alira chingeni muko na kugule suguma usiye bintu mbire gakitota bwene bitukogora ngogole chingeni akamugondo nyasaye nakwete kwabeka kana gukao kwabeka chinsaga kwabe oeta nacho kwanyora tuli kobana kingi ngocha